Wel, bore da chael, a diolch yn fawr am ddod i ymuno ni yma yn y pabell yn dithasu. Mae'n gwych gweld stafell yma'n llawn dop, actually. Dwi'n gwybod mae pawb eisiau clywed am yr archeoleg, dydy o ddim oherwydd y gwynt y glaw. Felly, croeso cynnes i chi gyd. Richard Nicholls ydw i, Prif Weithredwr Heneb, Ymddiriedolaeth Archaeoleg Cymru. Sefydlwyd Heneb yn 2024 drwy uno 4 ymddiriedolaeth archeolegol ranbarthol Cymru, Clwyd Powys, Dyfed, Morgannwg Gwent a Gwynedd. Am dros 50 mlynedd, bydd ymddiriedolaethau hyn yn chwarae rhan holl bwysig yn y gwaith o ddiogelu treftadaeth archeolegol Cymru, ac mae Heneb yn parhau â'r gwaddol hwn fel sefydliad annibynnol sy'n ymroi i ddiogelu amgylchedd hanesyddol cyfoethog Cymru, ei ymchwilio a'i hirwyddo. Ein cenhadaeth yw meithrin dealltwriaeth ddyfynach o effernol Cymru, dathlu ei henallion diwylliannol amrwyol, a sicirhau bod cenedlaethau dyfodol yn gallu cysylltu â treftadaeth. Mae gennym ddwy darlith yn y Eisteddfod Genedlaethol eleni. Yfory bydd Dr Carol Bell, Cadeirydd Heneb, a John Roberts, Pennaeth Archeoleg, yn siarad am weledigaeth Heneb a rwyfaint o'n gwaith presennol ar draws y Cymru gyfan. Ond yn y sesiwn heddiw, byddem yn canolbwyntio ar ardal Wrecsam, a rai o brosiectau Heneb yn yr ardal yma. Bydd Melissa Lambe, un o archeolegwyr yn Heneb, yn cyflwyno ein gwaith archeolegol o gympas Wrecsam, ac mae ardal yn un gyfoethog iawn o ran archeoleg, fel y byddwch chi'n clywed. Dwi'n hapus iawn i fod yma i gynrychioli Heneb yn yr Eisteddfod Genedlaethol eleni fel Prif Weithredwr cyntaf Heneb, ac rwy'n awyddus i siarad ag unrhyw un sydd eisiau darganfod mwy am y gwaith Heneb. Mae'r Eisteddfod eleni yn digwydd yn yr ardal lle cefais Wingeni a Magu, a mae safle'r Eisteddfod yma yn is y coed, ond tair milltir i ffwrdd o ble roedd yn un byw fel plentyn. Ac mi eisteddais fel lefel a hanes lan y ffordd yn Wrecsam yn y 90au. Felly gyda cefn y lleol yma, yn ogystal â bod yn Prif Weithredwr Heneb, dwi'n is-gadeirydd yr Ymddiriedolaeth Gymunedol a Diwylliant Wrecsam, sy'n gyfrifol am gais Wrecsam i fod yn dinas diwylliant y Deyrnas Unedig 2029. A mae fy cydweithwyr Morgan Thomas ac Amanda Davies yma ar y maes drwy'r wythnos i hywyrdo'r gwaith hyn. Felly dewch i siarad â ni yn yr ardal pentref Wrecsam ar y maes drwy'r wythnos, neu ymwelwch yn gwefan wrecsam2029.com i weld sut gallwch chi gyfrannu at y cais hwn. Fel dweud yn barod, mae Wrecsam yn ardal sy'n gyfoethog iawn o ran archeoleg, felly rwyf nawr yn pasio'r baton i Melissa Lambe, cydweithiwr fi yn Heneb, i siarad am y gwaith archeoleg yn yr ardal Wrecsam. Felly diolch yn fawr, Melissa. Diolch i chi gyd unwaith eto am ymuno ni am y darlith cyntaf Heneb yn Eisteddfod 2025. A chofiwch dod yn ôl y fori, please, i am darlith 2 gyda Dr Carol Bell a John Roberts. Diolch yn fawr. Melissa? Diolch Richard am y gyflwyniad. Byddaf yn siarad am 2 safle heddiw yn Wrecsam, Chwarel Boras a Maes Croxton, lle mae Heneb Ymddiriedolaeth Archaeoleg Cymru wedi gwneud gwaith cloddio a ddarganfod darganfyddiadau diddorol. Mae Chwarel Boras yn chwarel tywod a graean, ac mae wedi lleoli i'r gogledd-ddwyrain o Wrecsam. Ers 2008 a pharhau eleni, mae Ymddiriedolaeth Archaeolegol Clwyd Powys, rŵan Heneb Ymddiriedolaeth Archaeoleg Clwyd Powys, wedi gwneud brif gwylio archeolegol yn Chwarel Boras, tra Tarmac a Bridyn yn gwneud ehangu i'r safle. Fel rhan o'r gofynion gynllunio, roedd archeolegwyr Heneb yn gwylio'r gwaith cloddio
i weld a chyfnodi unrhyw arteffactau neu olion oedd yn ymddangos wrth dynnu'r uwchbrith i'r tywod a'r graean naturiol. Yn brif gwylio 2008, darganfuwyd lloches rhag i'r chawyr ail ryfel byd ar safle hen faes awyr 3 awyr Frenhinol Wrecsam, rŵan chwaral Boras. Yn 2008, darganfuwyd archeolegwyr Heneb bysau coginio neolithig sy'n dyddio o tua 4,000 cyn Crist i 2900 cyn Crist. Byddai gan y bysau haen o danwydd ar y gwaelod, cerrig uchod, bwyd ar ei ben, ac wedi selio a thywyrch a ffrith. Mae arbrofion yn cadarnhau bod y dull hwn yn bwyllio. Yn 2017, ymwelodd archeolegydd Ian Grant ag Auckland Museum yn Seland Newydd a gwelodd adluniad o bwll coginio Mawri. Cyn hanesyddol, Wmuti. Mae gosodiad yr un fath a physau coginio Boras. Darganfuwyd mwy na 2,000 o ddarnau crochenwaith mewn pysau domestig, pysau sydd ddim yn ymwneud â choginio. Yn bennaf o'r oes neolithig ganol, ond rhai o'r oes neolithig ddiweddar a'r oes efydd gynnar. Mae hadau hydedig, pren a chnau cys wedi darganfod gyda'r crochenwaith wedi helpu gyda dyddio radio carbon, gan ddangos pryd y defnyddiwyd y pysau domestig a dyddiad y crochenwaith. Mae'r holl drochenwaith ar y sgrin o'r cyfnod neolithig ganol, llestri Peterborough. Mae'r is-amlys Ebbsfleet yn dyddio o 3649 i 3526 cyn Crist. Mae'r is-amlys Mortlake yn dyddio o 3510 i 3510 cyn Crist, ac wedi addurno mwy, gydag addurnau argraffedig wedi gwneud yn aml gan ddefnyddio esgyrn adar a chortyn dirdron. Roedd y crochenwaith yn anodd ei weld oherwydd ei fod yn edrych yn debyg i'r tywod a'r graen o gwmpas. Roedd y pwll domestig yma yn cynnwys crochenwaith Ebbsfleet ac arfau Flint, fel pennau saeth ar ffyrdd deilen a chrafwyr. Fel arfer, daeth archeolegwyr Heneb o hyd i byllau domestig, drwy weld pyllau pentyrau o blisg cnau cudd, a'i helpodd i wybod lle i glofio. Mae'n debyg roedd pobl neolithig yn rhostio cnau cys i fita ac yn defnyddio'r plisg ar gyfer cynnau tân. Yn 2014, darganfuwyd archeolegwyr Heneb 2 lloches neolithig posib. Rhugol siaff banana gyda thysau clust, pwll tân a phwll domestig. Yn 2018, darganfuwyd twmpasau cerrig llosg du o'r oes neolithig ddiweddar. Mae'n debygol ei bod wedi ffurfio o resogi a thaflu cerrig yn barhaol, a'i defnyddio o bosib i resogi dŵr ar gyfer coginio a phwrpasau eraill. Darganfuwyd olion arf gwaith coed neolithig posib, wedi torri a elwir yn neddydd. Yn 2008, darganfuwyd pyllau sbwriel o'r oes efydd gynnar o 2200 i 1300 cyn Crist. Roedd y tywydd gwyntog a sych yn ei gwneud hi'n anodd i archeolegwyr weld olion. Dim ond ar ôl y glaw y daeth y pwll i'r golwg. Dyma enghreifftiau o gorchenwaith o'r pyllau sbwriel. Llestri hygolog o'r oes neolithig ddiweddar, yr oes efydd gynnar, bwyd lestyr domestig a chraffedig, llestri beaker a ddirnodewin, yr oes efydd gynnar. Dyma dwll postyn o'r oes efydd ddiweddar, yr oes haearn gynnar, gyda marc wedi adael ar ôl tynnu'r postyn pren. Roedd y twll postyn yma yn un o ddau ar gyfer mynedfa'r tŷ crwn. Yn dyddio rhwng 970
a 820 cyn Crist. Arwylod y twll ffosil yma roedd ôl blwch hirsgwar sy'n deffygol o fod yn amlinell blwch pren yn cynnwys asgwrn dynol wedi llosgi o'r oes efydd gynnar rhwng 1916 a 1748 cyn Crist. Roedd y twll bostyn yma yn rhan o grŵp o 6 mewn hirsgwar sy'n debygol o fod yn olion storfa grawn rhwng 790 a 520 cyn Crist. Yn 2024, darganfuwyd cwll tygell cyn-hanesyddol mawr, gyda defnydd sios go amgylch. Pantiau yn y ddaear ydy pyllau tegell, a greuwyd wrth i rewlifoedd torri ar ddiwedd yr oes yr iâ. Ar ôl tresio gwrw glaw, dreiniodd archeolegwyr y dŵr o'r pwll tegell gyda ffynciau. Fe wnaeth yr archeolegwyr gloddio tua 80 o pyllau clai mawr, yn llawn cerrig wedi llosgi. Nid yw pwrpas y pyllau yn sicr, ond efallai ei bod wedi dal dŵr wedi cynhesu gan gerrig poeth. Mae'n debygol, ar ôl iddynt gael ei defnyddio, cawsant eu clirio a chafodd defnydd llos gwastraff o daflu i mewn i'r pwll tegell, y ffynhonnell ddŵr. Roedd y pyllau goginio y soniais yn danynt y gynt, bron bob tro yn cael ei darganfod yn agos at pyllau tegell, fel roedd yn hawdd cael dŵr ar gyfer stemio. Mae gan y pwll prosesu hirsgwar yma 4 twll postyn ym mhob cornel, sy'n awgrymu fframwaith tu mewn. Mae'r 2 dwll postyn mwy ar bob ochr yn awgrymu bod yna fframiaeth uwchben. Ar waelod y pwll tegell, darganfuwyd pren cyn-hanesyddol mewn mawn. Mae'n debygol ei fod wedi casglu naturiol yn hytrach na'i fod wedi adeiladu gan bobl. I ddod i gasgliad, mae boras yn bwysig oherwydd dyma'r dystiolaeth gyntaf o anheddiad neolithig yn ardal Wrecsam. Roedd dargymeriadau neolithig blaenorol yn gyfyngedig i ddargymeriadau crwydr, fel bwyell cerrig a gwasgariadau fflint. Mae'n debygol mai boras yw un o'r safleoedd neolithig mwyaf yn Nghymru ac mae wedi ein helpu ddysgu mwy am ogledd ddwyrain Cymru yn ystod y cyfnod neolithig, ac mae gwaith cloddio yn dal i fynd ymlaen. Mae'r dargymeriadau'n awgrymu bod pobl yn defnyddio'r anheddiad yn achlysurol dros lawer o flynyddoedd, dros lawer o ganrifoedd yn y cyfnod neolithig a'r oes efydd. Dychwelodd pobl dro ar ôl tro i boras i gasglu, o bosib ar gyfer dyddiadau, yn debyg i'r Steddfod heddiw. Dwi'n mynd i drafod safle arall rwan. Mae maes Croxton wedi lleoli i'r gogledd orllewin o Holts. Dan ni o dan. Cafodd y safle archeolegol ei ddarganfod gyntaf gan Gymdeithas Hanes Lleol Holts. Rhwng 2013 a 2017, gwnaeth y Gymdeithas arolygon geoffisegol a chlyddiadau prawf ar raddfa fach. Daethant o hyd i artefactau fel darnau o drychinwaith Rhufeinig, dolen allwedd Rufeinig, tlws Rufeinig, a darn arian Engl-Sacsonaidd o'r 8fed neu'r 9fed ganrif. Yn 2024, rhannodd y Gymdeithas ei darganfyddiadau gyda amgueddfa Wrecsam a'r cynllun Henedion Clydadwy, PAS. Gan weld bod y safle'n addawol, cysylltodd yr amgueddfa a'r PAS a Heneb i wneud mwy o ymchwil. Nath Heneb arolwg gradiometr magnetig manwl dangosodd anheddiad. Ffordd, 2 adeilad hirsgwar a sioc oedd y prif nodweddion a gallwch chi weld. Nath Heneb gyda Caroline Woodley am Geddfa Wrecsam a Steve Grenter am Geddfa Wrecsam gloddio'r prif nodweddion o'r arolwg oedd yn helpu i benderfynu lle i roi'r ffosydd. Ffos 1. Darganfuwyd ffordd Rufeinig garedog gyda 2 ffos wrth ochr y ffordd.
Roedd yr artefactau Rhufeinig yn cynnwys darnau tlws a phelsen wedi stampio a llythrennau WEG. Yn llawn byddai wedi bod WEG XXVV am yr ugeinfed llen Victoria Valeria Beatrix a ymysododd ar Brydain yn 43 ôl Crist ac arosodd yng Ngaer am tua 200 mlynedd. Yn agos at fama, darganfuwyd y Gymdeithas Hanes Lleol yr artefactau Rhufeinig. Mae'n debygol bod y ffordd yn cysylltu'r anheddiad amaethyddol Rhufeinig, y maes Croxton, a gwaith teils Rhufeinig Holt. Mae'n debygol bod gan faes Croxton fynediad hawdd i gair drwy'r afon Dyfrdwy. Roedd ffos 2 yn dalcen adeilad pren. Darganfuwyd darnau dŵb llosg sy'n awgrymu ei fod yn fframwaith plethwaith a dŵb. Darganfuwyd ffos a oedd yn rhan o'r llociau, yn cynnwys gwastraff domestig fel asgwrn wedi'i gigyddio a lludw aelwyd. Darganfuwyd hefyd ddarnau bach o grochenwaith Rhufeinig wedi treulio. Roedd ffos 3 yn dangos dystiolaeth o adeilad pren. Yn yr ystafell ddwyrain, yn agos at y talcen, darganfuwyd aelwyd wedi'i difrodi. Roedd ffosydd pyst, tyllau pyst, a thwll postyn mawr onglog a helpodd i ddal yr adeilad. Darganfuwyd higol, mae'n debygol gafodd ei greu trwy'r dŵr yn diferu o do gwellt. Darganfuwyd gwastraff domestig fel esgyrn anifeiliad wedi'i gigyddio. Roedd teils a brics Rhufeinig a ail ddefnyddiwyd wedi gwasgaru trwy'r adeilad a'r lloriau. Darganfuwyd darnau o grochenwaith Rhufeinig, ond mae y cyflwr wedi treulio yn dangos ei bod wedi bod yn y pridd ymhell cyn yr adeilad gael ei ddefnyddio, ac nad oeddent wedi cael ei gadal gan y bobl oedd yn byw yn yr adeilad. Rydym yn credu bod pobl wedi byw yn yr anheddiad hwn eto ar ôl y cyfnod Rhufeinig. Ar ôl y Rhufeiniaid, roedd pobl yn aml yn defnyddio'r defnyddiau fel lledr a phren yn lle crochenwaith, ond nid yw'r defnyddiau yma yn para i archeolegwyr ddarganfod heddiw. Mae'n debygol bod yr adeilad yn dŷ hir canoloesol cynnar neu Eingl-Saxonaidd. Mae gan neuadd Eingl-Saxonaidd wedi ei ailgreu yn Butser Ancient Farm, nodweddion tebyg fel ffosydd pyst, crigol a thyllau pyst onglog. I ddod i gasgliad, mae darganfod yr amheddiad Rhufeinig wedi'n helpu i ddysgu mwy am y cyfnod Rhufeinig yn Wrecsam. Mae darganfod tŷ hir canoloesol cynnar yng ngogledd-ddwyrain Cymru yn anhyffredin, efallai fod mwy o adeiladau canoloesol cynnar sydd heb eu darganfod hyd yn oed. Rydym yn dalu astudio darganfyddiadau ar ôl y gwaith cloddio. Ni fyddai unrhyw drafodaeth ar archeoleg Wrecsam yn gyflawn heb sôn am villa Rhufeinig Crosset. Mae Heneb yn cael sgyrsia gyda Caroline Pwdni o Prifysgol Caer am gydweithrediad posib yn 2026. Cadwch olwg. Mae villa Rhufeinig Crosset yn bwysig oherwydd hwn oedd y villa Rhufeinig gyntaf a darganfuwyd yng ngogledd-ddwyrain Cymru, gan ein helpu ddysgu mwy am yr ardal yn ystod o cyfnod Rhufeinig. Roedd pobl yn byw yna o ddechrau'r ail ganrif hyd at ganol neu ddiwedd y 14th ganrif. Mae'n nodweddion moethus y villa yn mynd yn groes i'r farn bod aneddiadau Rhufeinig yng ngogledd-ddwyrain Cymru yn ffermig sylfaenol gyda thai crwn o'r oes eang neu allor safoedd milwrol. Yn hytrach, mae'n awgrymu bod gogledd-ddwyrain Cymru yn fwy datblygedig yn ystod y cyfnod Rhufeinig na feddylwyd o'r blaen. Mae Heneb wrthi'n cynllunio cynhadledd archeoleg genedlaethol am Rhufeiniaid yng Nghymru. Felly dilynwch ein cyfryngau cymdeithasol a tanysgrifwch i'n cylchlythyr i gael gwybod mwy. Bydd Dr Carol Bell a John Roberts yn siarad fory yn fama am hanner 10 am Heneb fel sefydliad, am prosiectau archeolegol dros Cymru.
Gobeithio eich bod wedi mwynhau dysgu am waith archeolegol Heneb yn Wrecsam a'i bwysigrwydd i ddeall hanes yr ardal. Bydd Richard a fi yma wedyn os oes gennych chi unrhyw gwestiynau. Diolch am ardal. Sy'n digon o amser i wneud lot o cwestiynau. Bydd ni angen cynnig y llwyfan neu siaradwyr nesaf, ond mae yna dal ddau sy'n digwydd fory, fel oedd Melissa yn deud, am Heneb yn fwy cyffredinol. Ond ga i jyst wahodd pawb unwaith eto efo clap i Melissa. Yna lot o termau archeoleg newydd i ddysgu yn y cyflwyniad yna. So, diolch yn fawr Melissa, arbennig o dda. Diolch. Ia. Os ydych chi eisiau ffeindio allan mwy am Heneb fel sefydliad, dod yn ôl fory, neu mynd ar y gwefan newydd ni, sef heneb.org.uk, a mae'n werth wneud. Diolch yn fawr.